¿Por qué estoy aquí? Quiero ser independiente. Quiero dirigir los rascacielos más altos del mundo. Soy emprendedor. Voy a abrir mi propio negocio para aprender sobre eficiencia energética, para tratar nuestro planeta mejor. Quiero diseñar sistemas desde cero. Realmente disfruto la complejidad de estos sistemas comerciales. Me encanta qué tan interactivo es esto. Quiero saber cómo funciona mi casa. Porque me da la posibilidad de armar y desarmar, para comprender todos los detalles de estas máquinas. Aprendí muchísimo de mi padre y estoy entusiasmado para saber más. Quiero arrancar el panel y hacerlo yo misma. Para comprender la ciencia detrás de estas operaciones mecánicas. Para lograr un salario más. El aire fresco es lo más importante. Esto es lo que me encanta hacer. Estoy diseñando estos sistemas para corporaciones. Sé que hay más que aprender y por eso estoy aquí, para descubrir las últimas técnicas y productos. Estoy aquí porque este es mi futuro. Estoy aquí porque este es mi futuro.